Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq qaammatit marluk utaqqiisaasumik siulittaasoqareerluni aalaakkaasumik siulittaasoqalernissaa qanillivoq. Ineqi Kielsenimi siulittaasussatut Siumumiit inassutigineqarpoq. Ineqi Kielsen aggustip 31-anni 27-liisussaq tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitarsuarmi siulittaasussatut inassutiginiarneqalerami akuersaarsimavoq. Inassutiginiarlunga aperineqarnikuuvunga aamma tamanna, soqutigigakku aammalu suliassaq annertueq, akisussaaffik annertueq kivitseqataaffigerusullugu akuersaarsimavara tamanna. Aperineqarnermi kingorna eqqarsaqqaalaarsimavoq. Tassami soorunami eqqarsarpunga uani piffissaq qanoq ippa. Taava soorunami akisussaaffik taama annertutigisoq tigunissaanut imminut nalileqqaarnissaq taanna pisariaqartarmat eqqarsaatigisimavara, kisianni piffissap sivisunngitsup iluani tassa innersuunniarneqarnera akuersaarlugu nalunaarutiginikuuara. Tunngaviusumik inatsisissamut isumalioqatigiissitaq 2017-imi aprilip qaammataani pilersinneqarpoq. Maannalu pingajussaanik siulittaasumik nutaamik toqqaasoqartussanngorpoq. Isumalioqatigiissitaq naammassillugu suliarissallugu Ineqi Kielsen neriorsuivoq. Naammassivara naammassinissaa tikillugu piffissaq eqqortoq tunngaviusumik inatsisissat suliarineqartussat, Inatsisartuni saqqummiunneqartussat aappaa ukiakkut piffissaq eqqortoq aallaavigalugu tunniunneqarumaarput. Ineqi Kielsen maanna 26-nik ukioqarpoq, Siumumi ulluinnarni siunnersortaalluni. Politikkikkullu misilittagaqarami sakkussaqarluartutut misigisimaneqarpoq. Kikkulli tamaasa nuannaartinniaannarlugit tunngaviusumik inatsisissaq suliarinianngilaa. Naatsorsuutiginngilara kikkut tamarmik nuannaarutissaanik sulisinnaassallunga, kisianni amerlanerpaat inuiaqatigiinni tunngaviusumik inatsiseqarnikkut sullinneqarsinnaanissaat siunissami qulakkeerusullugu una suliassatigivara. Aallartitaat suleqatigiittariaqarput. Ineqi Kielsenip siulittaasussatut inassutigineqarnera Naalakkersuisunit suli akuersissutigineqanngilaq. Akissuteqarnissaalu utaqqiinnarneqarpoq. Siumup siulittaasua Kim Kielsen oqaaseqartikkusukkaluarparput paaserusullugu sooq Ineqi Kielsen siulittaasussatut piukkunneraa pissarsiarisinnaanaguli. Sila ersittuerulluni perlulluni ersittuerukkaangat angerlarsimaffeqanngitsut qanoq iliortarpat? Una tassa Karl Kristoffersen angerlarsimaffeqanngilaq kisimiinngilarlu. Angerlarsimaffeqanngitsut arlallit Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni Kialaarfimmi unnuisarput. Ullaallu tamaasa qulingiluanut aneqqusaasarlutik. Nuuk sapaatip akunnerani uani silarloqattaarmat aamma taamaappoq. Silalu perluleruttortoq angerlarsimaffeqanngitsut ullaakkut sumunngarniarnersut paasiniarlugu alakkarparput. Silap qanorinnera qimerloorpaa. Nuup silaa ulluni makkunani perlulluni ersittueruttaqattaarpoq. Kaali angerlarsimaffeqannginnami maani Kialaarfimmi inissaqaraangami unnuisarpoq. Kialaarfillu ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluanut matugaangat angerlarsimaffeqanngitsut anisarput. Sumunngarfissarsiornerlu ulluinnarsiutaavoq. Kialaartoq ujarisarparput taamatut. Soorlu perluttumik sila silarlorulooraangat ilaanni sakkortulaartaqaaq. Kialaarfimmi angerlarsimaffeqanngitsut arlaqarput. Aapia Frederiksen maanna ukiut qulissaanni angerlarsimaffeqanngilaq. Kialaarfiullu perluttumi ulikkaaqqagaangat blokkinut kialaarfissarsiortarpoq. Sumukarpissaaq blok opgangiani kialaarsinnaasoq. Angerlarsimaffeqarani ullut oqimaassinnaasarput. Angerlarsimaffeqanngitsullu ulloq anigorluarumallugu imminnut aliikkusersorniartarput. Taava illarneq kammagiit iluanni quianartut taamaalillugit qaffakaajorsartarparput. Taava soorlulusooq taamaasigaangatta piffissaq kittuaranngortoq. Tassa inuuneq taamaappoq uatsinnut qulinut. Karl Kristoffersen ulluni makkunani peqqippiarani niaqorlorujussuaqattaarpoq. Niaqorlorulorama ajortumik. Kisianni qujanartumik pitsaanerusimagama. Sila ukiukkut atoruminaavissorluni perlukkaangat anisariaqannginnissaq kissaatigisaraluarpaa. Oqaannarneq ajornartarami soorunami. Kissaatiginartaraluaqaaq. Kaali niaqorlukkaluarpoq, nalunaaqutaq ullaakkut qulingiluanngulermat anisussanngorput. Timikkut oqorsaatit pisariaqartitakka piariipallattarpakka anissamaaleraangama. Taanileraangama soorunami oqortut taakkua atsiortorsoriarlugit aneqataasarpunga. Taava ilannguakka apereqqaartarpakka illit sumunnalerpit. Aapia Frederiksen Karl Kristoffersenilu sumunnarfissaminnik eqqarsaateqareerput. Kaasilapajuk. Arraa. Kakkaannguaq niuertassaarujussuanngorsimavoq aasiit. Ippassaq niuakkaluarakku. Ja. Torpaat. Aapia Francis Harry qulingiluanut ammarmat taakkunga kialaariartorpoq persersuup ataani. Kaalilu oqorsaatikikkami qiulerami qaninnersiorluni kialaarfissarsiorniarpoq. Sømandshjemimut silaat perluppallaaqimmat Frelsenserne eqqarsaatigigaluarakku aamma ungasilaarami sila ajornermik. Kialaarfigiartulerpara Sømandshjemmi. Aapia Frelsensherremi kialaarfissarsivoq Kaalilu Sømandshjemimukarpoq. Kialaarfiup aqqanernut ammaqqinnissaata tungaanut taakani kialaarniarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni angerlarsimaffeqanngitsut arlalippassuit unnuitereerlugit ullaap tungaani akunneri marluk eqqiasoqarnissaa peqqutaalluni matoqqasariaqartartoq unnuisarfimmi aqutsisup nassuiaatigaa. Unnuisarfimmilu pitsorluttut napparsimasullu pisariaqartitsippata isersimaannarnissaat mattuteqqanneqanngitsoq nassuiaavoq. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfiata isaariaa allarpassuit assigalugit apersuarnerata kingorna aqqulloqaaq. Ippassaq niuakkaluarakku. Unnuisarfik angerlarsimaffeqanngitsunik unnuisoqartuartarpoq. Ullullu tamaasa ullaap tungaani akunnerit marluk matusariaqartarpoq. Eqqiarneqarnissaa taanna pingaartittorujorujussuugatsigu uagut. Silaannarissartariaqarput. Eqqiareernerat kingornatigut matusariaqartaratsigit. Angerlarsimaffeqanngitsut akornanni pitsorluttoqarpoq. Ilaallu oqorsaatikittarlutik. Ulluni kingullerni naak perlulluni silarlukkaluartoq angerlarsimaffeqanngitsut issersuarmut anisariaqartarput, soorlu ataasinngormat perluleruttornerani. Oqartoqanngilaq ataasinngormat maaniiginnarusulluni. Qamani ullaakkut takkukkaangama ataasinngornermi ataatsimiissutissagut oqariartuutissakkalu suliarisarpakka. Taava uani oqartoqanngilaq. Taava nammineq aniapput. Angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfittut namminersortutut ingerlasoq Storm Ludvigsenimit aqunneqarpoq. Kommunimiillu aningaasalersugaalluni. Maannakkut silarluttoqarnerani aammalu ulluinnarni allani pitsorluttut napparsimasullu immikkut isiginiarneqartartut taassuma nassuiaatigaa. Uunga ukua itigartinngisaannarpagut inuit napparsimasut pitsorlukkunik utoqqartagut ja oqartarput. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfinni marluusuni ineeqqani arlalinni arlalikkaarlutik unnuisinnaasarput. Tamarmik immikkut 36-nik inissaqarlutik. Napparsimappata imaluunniit arlaannik taava ini ammartarparput inimi tassani siniffimmiissimappata imaluunniit ineeqqami tassaniissimappata taava ammassavarput. Ulluni kingullerni silarloqattaarnerani unnuisarfiup aappaani Blok B-mi isersimaannartoqarnera assersuutigaa. Tappiga niuernikorpugut taavalu aamma alakertoqarpugut ilaa. Silami sapersarput tappikaniinniarlugu. Massakkullu allarluinnarmut KNR-ip inatsisinik unioqqutitsisimanermi kingorna eqqortumik iliortoq taamatullu eqqortumik kinguneqartitsisoq ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip naammagisimaarpaa. Tassaniinniartarpunga allanut. KNR-ip inatsimik unioqqutitsilluni tusagassiortunik USA-mut ilanngutassioriartitsinera nutaarsiassaqartitsiviup eqqortumik aaqqiivigigaa naalakkersuisoq oqarpoq. Suliaq eqqortumik ingerlanneqarsimasoq paasivarput aamma KNR-ip bestyrelsini suleqatigalugu aamma suliarilluaraa aamma ilisimatinneqarpugut. KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianit tusagassiortut USA-mut angalaneri USA-p nunanut allanut ministereqarfiata akileeqataaffigineri inatsimmik unioqqutitsinerusoq isornartorsiunngitsumik KNR-i ilanngutasseerpalunnerani. Inuit nittartakkatigut naapittarfiani Facebookimi oqallisaarisartup Qarsoq Høegh-Damip isornartorsioreeraalu namminersorlutik oqartussat inatsisilerituuata nalilerpaa. Inatsit unioqqutinneqarsimasoq paasinarsimmat USA-mi angalanermit nutaarsiassat allaaserineqartut aamma Qanoruumi Radioavisimullu ilanngutassiat knr.gl-imit piiarneqarput. Uani aalajangiisummi aalajangerneqarpoq TV-kkut radiokkullu inatsit malillugu unioqqutitsisoqarsimasoq nittartakkamik tunngatillugu inatsimmi imaat piumasaqaataanngilaq peerneqassasoq. Taamaattumik suliaqarluni taamak. Taamatullu kinguneqartitsisoqarnera ilinniartitaanermut kultureqarnermut ilageeqarnermullu nunanullu allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip naammagisimaarpaa. Assut iluarisimaarnarpoq aamma KNR-ip tusaatissatut tigullugu siunissaq eqqarsaatigalugu inatsisinnik malitassaqarneq aamma eqqortinniaraat. USA-mut angalanermit Qanoruumut Radioavisimullu ilanngutassiat kisimik inatsimmik unioqqutitsinerugaluartut allaaserisat knr.gl-imi saqqummiunneqartut aamma peerneqarput. Tasiilami angut aalakoorluni biilerluni arnamik mianersuaalliorluni toqutsisutut siorna oktobarip qaammataani pasineqartoq februarimi eqqartuunneqartussanngorpoq. Angut mianersuaalliorluni toqutsisutut pasineqartoq Tasiilami eqqartuussivimmi februarip ulluisa 24-anni eqqartuunneqassasoq eqqartuussivimmiit paasissutissiissutigineqarpoq. Angut aalakoorluni biilerluni mianersuaalliorluni toqutsisutut politiinit ukioq kingulleq oktobarip ulluisa arfernganni tigusarineqarpoq. Angut pineqartoq aqqusinertigut angallannermut inatsimmi imigassartorsimalluni ingerlatsinermut unioqqutitsisutut unnerluutigineqarpoq. Taassuma saniatigut pinerluttulerinermik inatsimmi mianersuaalliornikkut toqutsisimasutut unnerluutigineqarluni. Tamanut ammasumik eqqartuussisoqassasoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumiit ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Ilisimatusarfiup oqaluttuarisaanerani ilinniakkaminnik unitsitsinnartartut aatsaat taama ikitsigipput. Ukiummi sisamat ingerlanerinnaani ilinniakkaminnik unitsitsinnartartut ikilipiloorput. Ilisimatusarfimmi ilinniartut ukioq 2019-imi katillugit 714-iupput. Taakkunannga ilinniakkaminnik unitsitsinnartut siorna 8 procentiupput. Ilinniartut ilinniakkaminnik unitsitsinnartartut ukiut sisamat matuma siorna, tassa 2015-imi 44 procentiusut Ilisimatusarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Ilinniakkaminnik unitsitsinnartartut ikilinissaat anguniarlugu Ilisimatusarfimmi ilinniartut assigiinngitsunik suliniuteqarfigineqarput. Ilinniakkamillu unitsitsinnartartut Ilisimatusarfiup oqaluttuarisaanerani aatsaat taamak ikitsiginerat ilinniartut amerlanerit naammassisarnissaanni kinguneqassasoq Ilisimatusarfimmi rektorip neriuutigaa. Iluatsitsiffiusimapput. Ila nuan. Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer nuannaarutissaqarluarpoq. Kandidat amigaatigisarnermut. Nunarpummi ilinniarsimasunik pisariaqartitseqisoq ilinniartut uniinnartartut amerlavallaarnerat ukiuni kingullerni eqqartorneqartuarsimasoq kisitsisit allaanerusut maanna takutitsipput. Ila nuannersupilussuuvoq aamma ila immaqa ilinniartut immaqa naammassisartut nunatta pisariaqartimmassuk. Ilinniartut uniinnartartut ikilisinnissaat anguniarlugu Ilisimatusarfik arlalinnik suliniuteqarpoq. Ilinniagaqarfiit assigiinngitsut piumasaqaataat qaffannikuupput. Taavalu immaqa studievejlederinut imaluunniit immaqa ilinniartunut siunnersortinik atorfinitsitsinikuuvugut marluk. Saniatigullu ilinniartut mentorinut taasartakkagut ilinniartooreersut immaqa ilinniartoqatiminnut siunnersuisussatut aamma suliaqarput imaluunniit atorfinitsittarpagut. Ilisimatusarfiup Ilimmarfimmut nuunneraniit ukiut qulinngortullu Ilisimatusarfimmi qullersat ilinniarneq ilinniartullu piginnaasaat nalunaarusiortitsinermikkut nalilersoqqippaat. Tassanilu nalilersuinermi ilinniartut oqaatsit tungaatigut soorlu kalaallisut tuluttut danskisullu piginnaasaasa appariaateqarsimanerat ilaatigut inerniliunneqarpoq. Ilinniartullu oqaatsitigut piginnaasatik peqqutigalugu uniinnannginnissaat anguniarlugu Ilisimatusarfik ukiuni pingasuni kingullerni aamma immikkut iliuuseqarpoq. Oqaatsinik pikkorissarnerit, taavalu ilinniartut ilinniakkaminnik imaluunniit inuunerminni unamminartorsiornerminni ikiortissaannik ingerlaannaq ujartuutipallattarpagut. Inuiaqatigiinni naammassigaangata. Ilinniartummi amerlasuut inuttut ajornartorsiuteqarnertik peqqutigalugu ilinniakkaminnik unitsitsiinnarnissaminnut qaninnerusarput. Taakkulu ilinniartut siunersortaat amerlineqarsimasut saaffiginniffigisinnaasarpaat. Unitsitsiinnartartullu ikiliartuinnartinniarlugit ilinniartut Ilisimatusarfiup ingerlaneranut qaammat kingulleq nalilersuitinneqarput. Taamaattumik ilinniartut unitsitsiinnartartut ikiliartuinnarnissaat rektorip neriuutigaa. Uani ilinniartunut sullissisugut ulluinnarni aamma amerlinikuuagut. Taakkulu sullissinertik ullut pitsanngorsaannaavippaat. Taama immaqa ingerlaannassagutta tassa immaqa neriuutigivara ilinniartut naammassisartut suli amerlanerulissasut. Kommuneqarfik Sermersuup illoqarfiini najukkami ataatsimiititaliamut marlunngormat qinersisoqarpoq. Illoqarfigisami susassaqartitsineq illoqarfiup takorinarnerunissaa pikialaarnerulluunniit najukkami ataatsimiititaliap aaqqissugarisartagaasa ilagaat. Pikialaartitsineq. Illoqarfik takorannersoq. Illoqarfiup iluani sukisaarsaarfiusinnaasut. Tassa soorlu maani Paamiuni najukkami ataatsimiititaliap pilersinnikuusaasa ilamerni. Kommuneqarfik Sermersuumi najukkami ataatsimiititaliat 2013-imi pilersinneqarput, tassanilu siunertaavoq. Kommunerujussuanngornera kingorna inuit imaqaasinikuugamikku, nammineq oqartussaaqataanertik illoqarfimminnut. Taamaattumik malunnarpoq soorlu ullumikkut pingajussaanut ingerlanneqarnerani aamma soqutiginninneq annertusigaluttuinnartoq. Tasiilami, Ittoqqortoormiini Paamiunilu najukkami ataatsimiititaliamut ippassaq qinersisoqarpoq. Taakkulu qinerneqartut ukiuni pingasuni tulliuttuni illoqarfimminni anguniakkatik aallutissavaat. Politikeritut qinigaanngikkaluarlutik kisianni nammineq najukkami illoqarfigisaminni aallartitaapput imaluunniit ilaasortaapput taavalu nammineq illoqarfik ilusilersorlugu arlaannik sanarfigisinnaallugu soorlu arlaannik susoqarfiusinnaavoq inunnut katersuuffiusumik immaqaluunniit aamma aningaasanik soorlu aqutaqarput immaqa illoqarfimminni arlaannik pisisinnaallutik nuannequtaassasoq. Kommuneqarfik Sermersuup illoqarfiini sisamaasuni najukkami ataatsimiititaliami ilaasortat katillugit 23-upput. Ittoqqortoormiini pingasut, Tasiilami tallimat, Nuummi qulit, Paamiunilu tallimat. Ataatsimiititaliat pilersinneqarmatali Paamiuni ilaasortaq Lucia Møller Grønvold ukiuni kingullerni arfineq-marlunni suleqataavoq. Ippassarlu qinigaaqqippoq. Timitarsillugit illoqarfitsinni takusinnaagatsigit kusassaataallutilli malinnaquteqarpoq. Paamiunilu illoqarfimminni ukiumut 350.000 koruunit qanoq sumullu atorneqassanersut najukkami ataatsimiititaliami aalajangersartarpaat. Qaarsuk qaavitigut kakiaasoqarpoq. Arferit kakiarneqarlutik. Bænkit qulit illoqarfitsinni pisiarineqarput ukiup naajaqqinneranili tallimanik ilaqqinneqarlutik. Illoqarfimmi kusassaavugut. Taava illoqarfitsinni saligaatsumik peqataasarpugut aasat tamaasa pisartumut. Nuummi najukkami ataatsimiititaliamut aappaagu qinersisoqassaaq. Amerlasuut arajutsisimagunanngisaat arfininngormat siuliani unnuk kulturisiorfik aaqqissuunneqarpoq. Sisimiuni suliffeqarfippaalugit ilinniarfiillu katillugit 20 sinneqartut kulturisioqataallutik ammapput. Misiliiffigineqarsinnaasullu ilaat malinnaaffigaagut. Maani kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi puisip amianik qapiarneq misilinneqarsinnaammat periarfissaq Pauline Christensenip atorluarpaa. Nuanneq. Mianersornerpa? Ja. Pissanganaq. Sungiussisimareersutit una? Aappi, misilittarnikuuara avannaani. Qanga? Ja, 97-imi nuunngikkallarnini. Taava aatsaat misileqqippiuk? Ja, aatsaat misileqqippara. Kisianni ulunga ikkiinnaq. Ulununa ikkiilaartoq. Soorlumi. Ilinniartullu nutaat ukioq manna aallartittut ilinniarnerup ingerlanneqartarnera pillugu apersorneqarsinnaapput kalaallisuuliortartullu ilitsersuileruttorput. Ulup samminissaa ammoorpallaaruni putusinnaanerugami qapiarnermi innanganerusumik ingerlatissagami taava mamia taanna piiartagarput qapiarneraangatta piiassagami innanganermini. Taannaannaavik ingerlaterusaassavat. Siornatigulli qapiartitsineq aamma ingerlattarpisiuk aamma? Suu, ingerlattarpoq, taava misiliisinnaapput isaasut. Taavalu aamma kiliorneq ingerlattarlutigu amakkiliugassaq. Kalaallisuuliortartup Veerap angunni Kaapi maanna qapiartilerpaa. Aa, tassa. Ja, tassa aana qapiarsinnaanngorpoq. Maani sulilersinnaavunga? Nå. Aatsaat misilippiuk? Suu. Aatsaat misilippara. Piuminaak, imaluunniit piuminaq? Piuminarpoq soorunami misilittarnikuunagu. Nalunarpoq. Qanoq iliortagaanerput. Kisianni teknikkia ilikkaraanni immaqa avissanngilaq. Taamanikkut qapiartuaannarnikuugaluarpit? Naamik. Kisianni anaanaqarallarama imannak ilinniartinnikuugaminga una, unartara uannut tunngassasoq. Taava kilassanngikkiga. Ukiorpassuit qaangiupput tassa. Ukiut 20 immaqa, ukiut 20 qaangiupput taama misilikkakku. Kisianni soorluuna suli eqqaamalluarpasippoq. Ja. Qanoq aqussanerlugu. Ulu ipikkaluarpoq imaaliiginnaananga. Kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniartut nutaat 15-it januaarip ulluisa arfineq-pingajuanni aallartittut ilinniarnertik ukiuni marlunni ingerlatissavaat. Kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi ilinniartut katillugit maanna 20-upput. Massakkullu arnamut imaannaanngitsumut saassaagut. 28-nik ukiulik Aima Jensen Jyllandimi tilluuttartunngorlaat unammersuarnerini ajugaavoq. Unammersuarnerni siullerni marlunni ajorsariarluni sungiusarluarnermini ajugaanissani qulakkeerpaa. Sungiusartuarpoq. Busserluni Billundimiit Koldingimut tilluukkiarluni sapaatip akunneranut tallimariarluni sungiusariartarpoq. Jyllandimi tilluuttartunngorlaanut unammersuartitsinerni marlunni siullerni ajorsarpoq. Taamaakkaluartorli ajorsarnerit uniffiginagit sukasaatigalugit Aima Jensen sungiusartuarpoq. Sapaatip akunneratalu naanerani ajugaaginnaqaaq. Ajorsarneq ilikkagaqaatigivakka aamma ulapissigivakka sulisitsigivakka sungiusarluarlunga. Taamaalilluni tassa una weekend ajugaavunga. Aimap akeraa tilluunermi siullermi akiuulluaqaaq. Aima Jensenip akeqqani qasulersoq unamminerup aappassaani malugilerpaa. Sukataarnerulerlunga pivunga. Taava rundit pingajussaalerlunga sungiusaasoqarfigaanga. Rundit aappassaatut pisigivit ajugaasugut. Taamaalilluni tassa pasittaleriasaarama tassa ajugaalerlunga. Runde pingajussaani ingerlallunga sukataarnerugama sukataarsuaarlunga. Naak dommerit naliliinissaannut pissangasimagaluaqaluni taamaasilluni ajugaavoq. Ajugaareernermini qamuuna nuannaarnerujussuaq eqqissinerujussuarlu Aima Jensenip misigisimallugit oqaluttuarpoq. Tilluuttarnerli kisiat aallutarinngilaa, tassami helikopterpilotitut ilinniarpoq. Atuarpunga taava helikopterpilotitut, aamma taanna imaannaanngeqaaq, aamma sakkortoqaaq atuarneq tassami. Piffissaqarniarneq una soorlu busseraangama atuartariaqartarpunga, taava angerlaraangama weekendimi weekendaallu atuarlunga. Aima Jensen Narsameersuuvoq, Danmarkimi maannakkut najugaqarluni. Sakkutuut timmisartoqarfiani 2015-imi sakkutuunngorniaqqaarpoq. Nunatsinnilu nunami suleriarluni umiarsuarmi alapernaarsuumi arnartatuaalluni 2017-imi inuttanngorpoq. Arnaagami aqqartartunngornissaa ilimagineqanngikkaluartoq aamma taanna sukataarnermini Aima Jensenip angusimavaa. Taava kisianni sulisitiginikuuara aamma unammissutigalugu soorlu takutikkusullugu. Imaanngilaq arnaagama aqqartartunngorsinnaananga. Kisianni tamarmik aqqartartunngorsinnaapput piumagiga. Taava tassa taamaalillunga aqqartartunngorpunga taavalu aamma helikopterimut annassartunngorlunga saniatigut. Aima Jensenip Sverigemut Calling Girlimik taallugu tilluunnermi sapaatip akunnerata tulliani unammersuartussaalluni ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.